Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi biyadihil mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir. Wa asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Amma ba'd. Faqad qala Allahu ta'ala fil Qur'anil azim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Wa qala aidan, wa dzakkir fa inna dzikra tanfa'ul mu'minin. Sadaqallahul aliyul azim. Ma'asyiral muslimin wal muslimat, jamaah subuh yang kami muliakan. Pada subuh yang ke-13 ini, tentunya telah banyak ibadah yang telah kita lakukan. Tupurana mappuasa, mattarawini kuwenni, massempajang wittiri'ni, mangajini, massumbanni, dan lain sebagainya. Tentunya kita berharap, tennapodo Puang Allah Ta'ala natarimai sininna pakkasiwiatta, naweddingngi mancaji saba, napitaiki Puang Allah Ta'ala decenna lino, napassalama'ki Puang Allah Ta'ala lino, lebbi-lebbi pamatu esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala. Amin. Hadirin yang kami muliakan, iyaro parentana Puang Allah Ta'ala mengenai puasa, de pale naiya manenna tena suro Puang Allah Ta'ala mappuasa. Apa makkedami Puang Allah Ta'ala ri lalenna Korangnge, "Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun." Wahai orang-orang yang beriman, telah diwajibkan kepada kamu berpuasa sebagaimana umat-umat terdahulu. La'allakum tattaqun. Kalau Anda berpuasa dengan baik, maka mudah-mudahan Anda menjadi orang yang bertakwa. Nah, hadirin yang kami muliakan, siapa sebenarnya yang dimaksud dengan orang-orang yang beriman di dalam ayat ini? Yang dimaksud dengan orang-orang yang beriman adalah orang yang percaya bahwa iyaro tellae Puang Allah Ta'ala puanna. Yang dimaksud dengan orang-orang yang beriman di dalam ayat ini, orang yang percaya bahwa ero Nabi Muhammad nabinna. Yang dimaksud dengan orang-orang yang beriman dalam ayat ini percaya bahwa Al-Quran adalah kalamullah, adanna Puang Allah Ta'ala yang menjadi petunjuk, hudal lil muttaqin, petunjuk bagi orang-orang yang bertakwa. Yang dimaksud dengan orang-orang yang bertakwa di dalam ayat ini, orang-orang yang beriman dalam ayat ini adalah orang-orang yang percaya makkeda engka pale yaseng malaika, de nairita tapi haruski mateppe. Mateppeki makkeda engka yaseng suruga, engka to yaseng ranaka. Nah, hadirin yang kami muliakan, iya ko tasengngi aleta mateppe, tateppeki manengngi agagaewe, de nacocok ko mateppe bawammi degaga buttinna. Makanya, salah satu bukti yang diketengahkan Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam ayat ini, "Kutiba alaikumus siyam," nasuroki Puang Allah Ta'ala mappuasa. Jadi artinya ko taseng aleta mateppe ri Puang Allah Ta'ala, Nabi Muhammad, Quran, dan lain sebagainya, wajib Anda berpuasa. Makanya ko engka to maseng alena mateppe na de nappuasa, de to namalasa, de to gaga lahenna, na tenna to mateppe itu. Bukan orang yang beriman seperti itu. Karena orang yang beriman itu harus dia berpuasa. Makanya Imam Zahabi mengatakan, orang-orang yang mengatakan dirinya beriman tapi tidak berpuasa dan tidak ada halangannya, maka diragukan keislamannya. Ya telah iragukan, de sekadar manessa moga dia selleng aga ga. Itu yang diragukan. Nah, jadi hadirin yang kami muliakan, jadi itu puasa bukti sebagai bentuk keimanan kita. Kemudian yang kedua, kenapa Allah Subhanahu wa Ta'ala menyeru orang-orang yang beriman untuk berpuasa? Nasaba memang puasa itu memang sulit itu. Mawatang memang tellae puasa nasaba yattette manre, yattette minum dan melakukan hubungan suami istri. Bahkan, yako meloki makanja puasata, aja nero bawang tataharo. Pappuasa toi matatta, pappuasa toi dicilita, pappuasa toi sumpatta, pappuasa maneng watakkaleta. Hanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengatakan, "Man lam yada' qaula zuri wal amala bihi falaisa lillahi hajatun fi yada' ta'amahu wa syarabahu." Nigi-nigi maseng alena mappuasa, na de namelo paja mabbelle, sembarang napoi, maggosip ni, mappitna ni, maka Allah Subhanahu wa Ta'ala tidak berhajat dengan puasanya orang-orang yang seperti itu. Nah, karena itu, nasaba mawatanna iya gaga ijama bupae, akan tetapi, kalau dilandasi dengan keimanan dan ketakwaan, de gaga-gaga masussa. Iya ko itaseng aleta mateppe bupa, namo pekko perrina parentana Puang Allah Ta'ala, namo pekko sussana parentana Puang Allah Ta'ala, itu pasti akan gampang kita lakukan karena dilandasi dengan iman dan takwa. Ada salah seorang alumni Mesir itu, kita pernah lihat videonya. Okko Mesir, Bu, Pak, ko mattarawe tauwe, ada masjid itu khatam 30 juz satu malam. Maka tasedding, mappamula kul Al-Fatihah lettu kul a'udzu birabbin nas. Pokokna mappatemma korate lalenna siwenni mattarawe. Tapi toli make ga tau. Yapi di ko kampotte ta duami aya. Magi na pede cappu tau e. Magi kira-kira nakuaro. Karena ini masalah keimanan. Nah, itu siapa namanya? Engka tu matoa, Bu, Pak. Matoapi na to matoa tadi caka. Matoapi matoa ero, to matoa ero. Dia masih sanggup untuk sholat tarawih 30 juz. Engka kallolo mewe ada. Lepodangngi ro tomatoae makkada magala to ko mattarawe ko 30 juz namakano je toae. Idi lagi maloloi makko de je nerulle na makara dissa dilai aga sana yole tu 30 juz. Iko namatoano tu magala mopa e. Aga naseng ero tomatoae, sinnangngi de mulle iko 30 juz ko mattarawe to namo malolo ko nasaba kekuatanmu mattuang. Iyapu iya naseng matoana makku tania kekuatakku wattuang, tapi teppe'ku ri Puang Allah Ta'ala wattuang, sehingga namo pekko sussana parentana Puangnge, tette ulle nasaba gara-gara teppe' dorong makkoro iko kekuatanmu memangmi. Na iyaro kekuatanna rupa tauwe namo pekko galakmu pasti engka nengka mucau. Tapi ku Puang Allah Ta'ala, "In yansurkumullahu fala ghaliba lakum." Ku Puang Allah Ta'ala tuluko makanja teppe'mu, insya Allah pasti gampang semua kita hadapi. Nah, inilah dalam kehidupan ini, Bu, Pak. Makanya mappuasaki kita berusaha bagaimana caranya kita tingkatkan iman dan ketakwaan kita. Kemudian hadirin yang kami muliakan, yang uniknya ini ayat diapit perintah puasa itu dimulai dengan amanu, dengan wattaqau la'allakum tattaqun, beriman dan bertakwa. Nah, hadirin yang kami muliakan, ada orang yang bertanya, magi na de nakkada aya'e la'allakum tadkhulunal jannah? Pada mappuasako sarekkoammengngi tamako suruga. Magi nakkadami Puang Allah Ta'ala, "La'allakum tattaqun," agar kamu bertakwa. Itu pun kalimat la'alla itu litaraji, artinya harapan. Kenapa harapan? Artinya, ko mappuasako mudah-mudahan kamu menjadi orang bertakwa. Berarti ada orang yang berpuasa tidak sampai kepada derajat bertakwa. Yang dinamakan harapan itu kan kadangkala terjadi, kadangkala juga tidak. Jadi ada orang yang berpuasa tidak sampai ke derajat takwa. Kenapa? Nasaba de natarima puasana pole ri Puang Allah Ta'ala. Nah, iyanatu ko tu mappuasa, kalau kita berbicara masalah hukum fikih, engka sara'na puasae. Engka rukunna puasa, iye dua tapakanjaki. Antara syarat dan rukun pakanjaki lalo ero. Kegana yang pertama, masalah niat. Niat itu ada ulama mengatakan rukunna puasa, engka to makkada sara'na puasae. Tapi yang jelasnya antara niat dan rukun tidak bisa dipisahkan. Yang de tapi gue salah sidi dan mana sedih nasa puasata. Ko engka to mappuasa de nania, de nasa puasana itu. Karena itu ada yang mengatakan rukun, ada yang mengatakan syarat, tapi anggaplah dia bahwa syarat. Nah, iyaro niat, namo manniaki kalau tidak memenuhi syarat itu tidak sah juga. Engka kita Sahih Fikih Sunnah itu ada empat syaratnya niat. Yang pertama, al-jazmu. Harus kita memastikan niat kita ko mappuasaki. Saya sudah terangkan kemarin di Masjid An-Nur. Makkeda ro ko tu mannia mappuasa, makkedaki uniakengngi mappuasa baja. Artinya dengan lafaz yang pasti, dena weddikki makkeda uniakengngi mappuasa kapa baja. Berarti tidak benar itu. Nah, kemudian yang kedua, at-ta'yinu, harus ipattentu kada puasa agami tajama, kami rupanna puasa je. Engka puasa Senin Kamisi, puasa sunnah, puasa nazar, puasa tinja, dan lain sebagainya, maka makkedaki uniakengngi mappuasangngi Ramalang. Yang ketiga itu syaratnya adalah at-tabyit. Kita melaksanakan niat di malam bulan hari Ramadan. Ero. Ya ko puasa wajib, manniaki wenni, kega tella wenni, mappammula pura mangaribi, lettu tama waktu subuh, waktu imsak, itu boleh kita berniat. Engka to makkutana makkeda, "Pekkoni ko tu manre ko tu pura mannia?" Desa gaga hubunganna ero. Ndak ada hubungannya niat dengan itu tadi makan. Yang jelas manniaki, insyaallah. Magi na parellu niat? Nasaba makkeda Nabitta, "Innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa." Apa yang kita niatkan itu yang kita dapat. Kenapa kita perlu niat? Karena ada orang tidak makan siang hari. Karena tania puasa pa diet i. Macommo ladde kami ka padoko-doko cedde aleku e. Madoko mi mololonga de gaga apalai. Nah, hadirin yang kami muliakan, yang keempat, itu tajdidun niyah likulli lailah. Tuli pakabarui niatta wenni-wenni, selalu pakabarui. Walaupun mungkin dalam, ko ndak salah, golongan Malikiyah mengatakan makkeda, namo siseng mite mannia sudah selesai. Malam pertama kada uniakengngi mappuasangngi siuleng, tapi dari golongan Syafi'iyah mengatakan makanja ko wenni-wenni tu mannia. Kenapa? Karena ibadah tu mustaqillah. Yang dinamakan ibadah mustaqillah itu tidak ada hubungannya hari pertama, hari kedua dengan hari ketiga. Cocok ni suruhki mappuasa siuleng, tapi ka ko rusak hari ke-10. Pada-padanna makkunrai tappahalangengngi, iya melo bang esso 10, 10-na masolang ro. Iya na masolang hari pertama sampai ke-9. Iya na pada sempajangnge, tellunrakanni massempajangngi. Tappa rusak sempajatta. Pakatokka gintungi tappa mattuki. Rusak maneng itu rakaat pertama, rakaat kedua, rakaat ketiga. Aja takkada purana nangnge rakaat pertama, rakaat kedua, loki majjenne, langsung rakaat ketellu tala, ka salahi. Nah, seperti itu bukan ibadah mustaqillah. Jadi intinya hadirin yang kami muliakan, ibadah puasa yang kita lakukan ini usahakan supaya weddingngi kita menjadi orang-orang yang bertakwa. Kenapa, Bu, Pak? Saya kira, mage kira-kira, Bu, Pak, nakkeda Puang Allah Ta'ala, "La'allakum tattaqun." Allahu a'lam, mudah-mudahan sinnangngi makkeda Puang Allah Ta'ala, "La'allakum tattaqun." Nasaba ko makkeda Puang Allah Ta'ala, "La'allakum tadkhulunal jannah," berarti akhirat mi bawang yang nyameng-nyameng itu tellae gunana puasae. Padahal puasa itu, itu puasae, Bu, Pak, lino yang nyameng-nyamengi manfaatna, akhirat yang nyameng-nyamengi to. Okko lino sekurang-kurangnya makkeda Nabitta, "As-saumu junnah." Puasa itu adalah tameng, puasa itu pelindung. Makanya makkeda anre gurutta Sayyid Tantowi dalam tafsirnya At-Tafsirul Wasit, iya ko tutu mappuasa engka tellung rupa gaga najagai Puang Allah Ta'ala. Itu wiqayatun anil ma'asi wa dzunub. Iya ko makanjai puasata, najagaiki Puang Allah Ta'ala pole ri dosae. Najagaiki Puang Allah Ta'ala pole berbuat maksiat. Makanya ada ulama yang menafsirkan itu la'allakum tattaqun itu adalah tad'afun. Mappuasa ko bare malemma ko. Mappuasa bare loyo ko. Magai, iya ko loyo no dena mulle mappigau dosa. Nah, itu ada penafsiran yang seperti itu. Nah, yang jelasnya kita kalau mappuasa ki, najagai Puang Allah Ta'ala ki, najagai ki tidak berbuat dosa. Karena kenapa kita selalu ingat bahwa iko tu mappigau dosa, mesai essa puasata, na degaga lolongeng appalanna. Itu yang terngiang dalam tubuh kita, dalam hati kita. Yang ketiga, ya, yang kedua, hadirin yang kami muliakan, iya ko tu mappuasa tu najagaiki Puang Allah Ta'ala matu esso ri monri, na dena tuttama ranaka. Patamaki suruga Puang Allah Ta'ala. Itulah sehingga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengatakan, "Man shoma Ramadana imanan wa ihtisaban, ghufira lahu ma taqaddama min dzambihi." Barang siapa yang berpuasa karena Allah, mateppe'i makkeda ro puasae parentana Puang Allah Ta'ala, insya Allah naddampengi dosata Puang Allah Ta'ala, napatamaki suruga Puang Allah Ta'ala matu. Itu anunya. Kemudian yang ketiga, iya ko tu mappuasa tu najagai kesehatatta Puang Allah Ta'ala. Dalam artian, iya ko meloki madising, meloki magala, appuasaki. Sumu tasihhu, berpuasalah niscaya Anda sehat. Itu manfaatnya puasa. Nah, karena itu takwa ini yang perlu kita, Bu, Pak, tanamkan dalam jiwa kita. Nasaba iya ko mitauki ri Puang Allah Ta'ala, tannia akhirat tabawang makanja, termasuk linota makanja. Apa sih, Bu, Pak, kepentingannya takwa itu? Onro parellunna mitauki ri Puang Allah Ta'ala. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Wa tazawwadu fa inna khairaz zadi taqwa wattaquni ya ulil albab." Iyaro pammakkai ko melo menre Mekka, bekal yang paling bagus itu adalah ketakwaan, mitau ri Puang Allah Ta'ala. Kita hidup di dunia ini, bekal yang terbaik yang kita miliki adalah mitauki ri Puang Allah Ta'ala. Kenapa seperti itu? Nasaba makkeda Puang Allah Ta'ala, "Inna akramakum indallahi atqakum." Orang yang paling mulia di sisi Allah adalah hambanya orang-orang yang bertakwa. Karena itu, pada loki mai. Kita sementara berpuasa, usahakan puasata ini dapat meningkatkan iman kita, dapat meningkatkan ketakwaan kita. Yakin, hadirin yang kami muliakan, bulan Ramadan ini penghulunya bulan, pengulunna ulengnge. Yakin sining to malebbiku maneng ke hadir, narekko mappigauki deceng ri lalenna ulengnge, napalleppi-leppi appalanna Puang Allah Ta'ala. Itulah sehingga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengatakan, "Tuftahu abwabul jannah." Iyako ramalang itu ibukkai pintunna suruga. Aga bettuanna pintunna suruga ibukka? Banyak kesempatan yang diberikan Allah Subhanahu wa Ta'ala kepada kita berbuat baik supaya weddingngi matu tamaki suruga. Onro kanja'na uleng ramalang, iyako amalan-amalan sunnah yang kita lakukan, appalanna itu pada-pada laona narekko mappigauki anu wajib. Iyako anu wajib tapigau siseng, pada laona rekko ekka 70 ki mappigau anu wajib. Jadi makanya pergunakan kesempatan yang baik ini. Pergunakan kesempatan yang baik. Mangajiki, perbaiki carata mangaji. Mangajiki, hadirin yang kami muliakan, termasuk itu. Termasuk ini mengaji dapat meningkatkan keimanan dan ketakwaan kita. Jadi yang jelasnya ko mangajiki, saya sudah sering sampaikan. Iya ko mangajiki, jangan cuma kita berburu pahala, tapi usahakan kita bisa mengambil petunjuk dalam Al-Quran. Syahru Ramadan alladzi unzila fihil Quran hudan linnasi wa bayyinatin minal huda wal furqan. Jadi iyaro, Bu, Pak, uleng ramalangngi pertama naturung Qurangnge, aga tujuanna napaturung Puang Allah Ta'ala Qurangnge? Napaturung sarekkoammengngi weddingngi mancaji apatiroang, menjadi cahaya, menjadi pelindung buat umat manusia. Jadi iyaro ko tu mangaji, usahakan engka guru attala. Iyaro menurut riwayat, itu Imam Malik, dia kan mengajar kitab Al-Muwatta, kitab hadis itu. Iya ko pole uleng ramalang napajai mappagguru, mappagguru. Mangaji battoli nala sara. Iyaro mangaji battoli nala sara. Kemudian anre gurutta Imam Syafi'i itu ekka 60 temme Quranna lalenna uleng ramalang. Tapi wajar pa napahang bettuanna, napahang tafsirna, pada lona ko naulangi mi apalana. Iyapu idi bangsanata, de narisseng bettuanna, usahakan ko mangajiki tagguru to bettuanna. Tassiddi aya, baca itu terjemahannya, kan. Kan ada ke sekarang ke magampang mani, megani Quran ke terjemahanna sampinna. Tapakkuero supaya kita bisa mengambil manfaat. Dan yang paling bagus, aya agi-agi pura tabaca, takkamalakangngi. Iyako makkedai, "Lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbuna," suroki massidekka, ya sidekkaki. Aja nabaca bawammi. Nah, iyako makkedai ayae, "Wa minal laili fatahajjad bihi," suroki massempajang tahajud, assempajang tahajud ki matu ko wenni. Nah, engkana masalah kada, Ustaz, pekko carana tu massempajang tahajud, napurani nai massempajang witri wettunna pura mattarawe tauwe. Aga napalemi pigau. Ternyata itu, iyaro sempajang witri itu, tennia pale pattutu sempajang sunna, pattutu sempajang wajib. Bettuanna ko tu pura massempajang witri itu, ko puraki massempajang witri, wedding mopi massempajang tahajud matu. Sempajang natutu, sempajang witri e tennia sempajang sunna, tapi sempajang wajib mi bettuanna. Dena gaga sempajang wajib monrinna sessae. Itu naseng gurutta Profesor Muhammad Bakri Ismail dalam bukunya Fiqhul Wajib Minal Kitabi was Sunnah, Alal mazahibil arba'ah. Nah, iyami ko puraki massempajang wittiri'na wettunna puraki mattarawe, wedding moki massempajang tahajud ko motoki, tapi aja na tassempajang wittiri memang. Nah, makkuiro. Jadi yang jelasnya apa-apa yang telah kita baca itu usahakangngi, yakkamalakangngi. Setidak-tidaknya, iya ko bacaki ayat pammase, illo dokki bare namaseki Puang Allah Ta'ala. Irhamna birahmatika ya arhamar rahimin. Bacaki ayat neraka, macara paccallang. Lau kunna nasma'u au na'qilu ma kunna fi ashabis sa'ir. Masalah neraka iro. Laki Puang, aja kasi tapatama ka neraka, masika Puang, sarekkoameng ulle pigau parentata, beraja tapatama ka ranaka matu. Aku kiro. Nah, ini adalah petunjuk supaya kita bisa menjadi orang-orang yang bertakwa. Dan yang paling perlu, hadirin yang kami muliakan, magi na perluki menjadi orang yang bertakwa. Nasaba ternyata ketakwaan itu bisa mengantarkan kita kebahagiaan dunia akhirat. Coba gare, dalam surah At-Talaq, Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, "Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib." Barang siapa yang bertakwa kepada Allah, yaj'al lahu makhraja. Kalau dia menghadapi satu problem, menghadapi satu permasalahan, Allah akan memberikan petunjuk kepada kita supaya keluar kita dari jalan kesusahan. Nalekki dale tenrisana-sana Puang Allah Ta'ala. Pada makkokkoe, ini engka nawita to massangki. Engka to tau rebba asena, engka to aga. Bagaimana solusinya ini? Iya ku wettu pobosiangngi makkokkoe, Bu, Pak, kita sebagai orang-orang yang bertakwa itu aja ji tallupai Puang Allah Ta'ala. Coba gare. Kalau hujan turun, niga tu mingngerang Puang Allah Ta'ala? Paling makkedami bosi si mesa si lempa labu maneng ase. Kan makkuero, siapa yang ingat Allah? Padahal seharusnya sebagai orang yang beriman, ya ko mammula turungngi bosi makkedaki, "Allahumma sayyiban nafi'a, Allahumma sayyiban hani'a." Yarega makkedaki rahma, eh Puang, tapaturungngi bositta bosi mabbawa barakka, tapaturungngi bositta bosi makanja, Puang, tapaturungngi bositta bosi mabbawa pammase. Ya ko makkuero carata, ini solusi yang diberikan Rasulullah kepada kita semuanya sebagai orang-orang yang bertakwa. Aja ji tallupai Puang Allah Ta'ala. Insya Allah. Pekko tanna lempa, pada je gaga to mingngerang Puang Allah Ta'ala. Ya ko lempai tappa Basarnas ningerang. Sisenna labu bolana Basnas ni ningerang. Jadi nas maneng mi ningerang, nallupai Puang Allah Ta'ala. Pole lempai Basarnas. Pekko carana supaya engkai bantuki to malie. Yang sisenna mali bolana Basnas ningerang, pamelo sele bantuan. Padahal seharusnya kita ingat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Magi maladde tatto pada tarupa tu tallupai di Puang Allah Ta'ala. Iya ko makkoni sengessoni tuli bosi mappamula wita lempa e. Aja tallupai Puang Allah Ta'ala. Okkoki Puang Allah Ta'ala maddennuang. Suatu ketika itu, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam khutbah Jumat, engka ara pabbulu mattama. Keda Muhammad, ilodokko. Engka naseng serra lampe, mate maneng tana-tanangnge saliweng, mateni olokolo, pada gaga nainung, ilodokko nasaba bare bosiwi. Makkeda Nabitta, "Allahumma askina, Allahumma askina, Allahumma askina." Eh, Puang, tapaturung kasi bositta, Puang, tapaturung bositta, tapaturung bositta. Mattengngangngi millo doang Nabitta, tappa mapettang maneng langie turu bosie. Magi bupana koro, Nabitta Puang Allah Ta'ala nattuang. Puang Allah Ta'ala nattuang. Ya pudi ko serrang ka tapalo jolo melli kompa wae ko tu. Kodang cedde Pak Bupati na, nabantuki kompa. Dena salah tapi tallupai Puang Allah Ta'ala. Dan serra lampe koro mate maneng anunna tau ya sina. Yallupai Puang Allah Ta'ala millo doang. To, yallupai Puang Allah Ta'ala kada papaturung bositta Puang. Esso Jumae nakkatobba Nabitta engka arae makkeda lodokko bare turung bosi Muhammad. Sisenna Juma pi menneng kasi tama ke Muhammad ilodokko bare paja bosi ke siruhe. Juma riolo mate maneng tana-tana pada gaga ninu makko ke malli maneng si palempai. Ilodokko nasaba bare paja bosie. Tappa makkeda Nabitta, "Allahumma hawalaina wala alaina. Allahumma alal akami wa zirabi wa butunul audiyati wa manabiti syajara." Eh Puang, aja nakasi tapaturungi bosi to, Pak, detona na parellu bosi. Okkona rome kampong parellu bosi, okkona bulue tapaturung, okkona saloe di lembah yang kita turunkan. Dan okkona tanah-tanah parellu bosi, tonre paturung bosi tae. Tappa paja bosi. Coba gare hadirin yang kami muliakan. Okkoki je Puang Allah Ta'ala maddennuang. Okkoki Puang Allah Ta'ala maddennuang aja tallupai Puang Allah Ta'ala. Segala-galanya digakkale ku Puang Allah Ta'ala, Bu Padi. Suatu ketika ada pengalaman menarik, Bu, Pak, di tomatoa to siruntu. Saya sudah takziah di Pinrang. Maccarama ka, pura ka matakziah, engka tomatoa lo mewa ka ada. Iyaro tomatoae engka termosna biccu. Selalu air hangat dia minum. Maka ka magi nengka ko tu tabawa kada anu naseng na pura ka kasi operasi jantungku, jadi nasuruh ka dottoro selalu minum air hangat. Metta-metta ka mabbicara, makkada ka matanre paddissengenna tomatoae. Matanre ladde kalau matanre paddissengenna. Iyaro hadirin yang kami muliakan mabbicara da. Aga napodangnga. Makkada iro ya nasenna matoana. Tapi engka siddi alebbireng nalenga Puang Allah Taala, magala mupa, magala mupa mappalari oto. Jaji engka nengka naseng siddi wettu menre Juppandang ro lapong tomatoa. Ai, de ka, yase'na 20 taung umuru'na ro tomatoa ro. Di, menre ka naseng Juppandang, tomatoa mappalari oto na oto toa. Iyaro ya naseng de na manessa pakkitakku. Ipakanjaki jambatangnge, dessa kada kenro ipakanjaki, tu ka naseng Pangke po kenro ro Berru. Pakanjaki jambatangnge. Iyaro lapong tomatoa mappalari oto matterru-terrui. Seharusnya kan kapatuju, kada belok kanan ko nappa ko menre, la matterru-terrui. No yawa saloe otona, naleppu pembatasna jambatangnge. Bonya ulunna otona. Bonya ulunna otona lapong tomatoae. Bonya ulunna otona lapong tomatoa. Turu maneng pakkampongnge mitai, makkeda pakkampongnge, "Ai, mate sapiri oto yawa." Na bonya ulunna otona. Mate sapiri oto yawa, iya. Pak bonya ulunna otona. Ya, kurang lebih 20 menit purana makkoro, Pak, de tona lau, Pak, de nalempe di, bonya bang ulunna otona. Iyaro lapong tomatoa maggangkulle massu pole laleng otona. Maggangkulle massu pole laleng otona. Wettunna massu na menre puttanangnge, masella maneng pakkampongnge, kada, "Beh, bahayana itu matoae, na bonya ulunna otona, degaga marigaga cedde mo. Degaga maddara, degaga malo cedde mo." Engka na masyarakat makkada, "Bare engka naseng kapang ulau bessitta, Pak." Engka kapang naseng ulau bessitta. Makkadaga yasengnge, iya ko engka ulau bessinna te tu de nanre parewa bessi. Bonya ulunna otota barang kade tamarigaga. Aga naseng lapong tomatoa, yase'na ulau bessi wappunnai. Yase'na ulau bessi wappunnai. Makkeda pakkampong ke, engko paka palecce ulau bessi kadangka. Makkadaga, okko ka pancaji ulau bessi makkatenni. Niga pancaji ulau bessi? Puang Allah Ta'ala. Na degaga, namo sipetti ulau bessi muparakai, ko makkeda Puang Allah Ta'ala, bonya ko, bonya tokko. Tapi Puang Allah Ta'ala munri makkatenni, meloka massu pole bolaku, kaka, "Bismillahi tawakkaltu ala Allah, wala haula wala quwata illa billah." Mappesona ka ri Puang Allah Ta'ala, wabberengngi aleku ri Puang Allah Ta'ala, bare najagaika, nasaba degaga pakkullekku, degaga engka eloku, tapi degaga pakkullekku. Puang Allah Ta'ala jagaika. Nako Puang Allah Ta'ala jagaiki, "Wa may yatawakkal 'ala Allahi fahuwa hasbuh." Nah, inilah, Bu, Pak, orang tua yang seperti ini. Iyana, Bu, Pak, melo ipake sebagai orang-orang yang bertakwa, pakanjakiwi appassiwatta ri Puang Allah Ta'ala. Namo bangkung aga tapunnai ko majai appassiwatta, tetteki manrasa. Namo paramata aga tappunnai, namo mustika aga tappunnai, yasei Puang Allah Ta'ala sini to malebbiku maneng ke hadir. Kalau kita menjadi orang yang bertakwa dan bertawakal kepada-Nya, di mana pun kita berada, pasti kita akan mendapatkan pertolongan dari-Nya. Inilah, Bu, Pak, perintah puasa di. Mudah-mudahan kita menjadi orang bertakwa. Coba, bosi nangnge, itu nattuangi Puang Allah Ta'ala tappa paja bosi. Engka giga makkoro kan tidak to. Iya. Pole billae, pole guttue, ingerrang je Puang Allah Ta'ala. Iya wita te makkokkoe itu nattuang ketu anti petir itu ketu pada tombae. Tappa pasang ko coppona bolae dua tellu. Ko parellu pennui memeng namo jandela taro itu. Pami tolak dan nakenna billa. Na yasepi ko Puang Allah Ta'ala yang rima dan nua, de nasalah, hadirin yang kami muliakan, ko pasaki tomba. Tapi aja tallupaiwi. Makkada Puang Allah Ta'ala di atas segala-galanya. Itu, Bu, Pak, billae, guttue, namo selleng wedding to nakenna, tanna to kapere bawa, namo selleng wedding to nakenna. Kan buktinya kan banyak saudara-saudara kita bagian sana, nakenna billa matangngi maddompe, matangngi mattana dasar nakenna billa. Tapi makkada Nabitta, nigi-nigi baca parilolongko billai, "Subhanalladzi yusabbihu ra'du bihamdihi wal malaikatu min khifatihi," insya Allah de nakennaki billa. Nah, ini orang-orang yang bertakwa. Nah, oleh karena itu, hadirin yang kami muliakan, sebagai kesimpulan, apa tette enneng nih, sebagai kesimpulan dalam ceramah ini, saya ingin mengajak kepada kita semuanya, Mari kita bersama-sama dalam bulan Ramadan ini supaya wedding, Ibu Pak, meningkat teppe'ta, meningkat tauta ri Puang Allah Ta'ala. Yako makanjai teppe'ta, makanjai tauta, insya Allah pasti napassalamaki Puang Allah Ta'ala lino akhirat. Aga pigau, pigau'i parentana Puangnge, mangajiki, mappuasaki, assumbaki, attaraweki, assempajang tahajjuki, assempajang witiriki, massikkiriki, millau doaki. Pokoknya di mana-mana kita selalu ingat Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan setelah bulan Ramadan kita bawa ini persoalan, maka insya Allah di mana pun kita berada, pasti napassalamaki Puang Allah Ta'ala. Inilah yang sekira apa yang sempat saya sampaikan. Subhanakallah bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad, walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.